דערנאך שטעלט גיט א קוק אין רמב ם, און אזוי איז אויכעט משמע אין רשב ם על המסכתא אז דער קורא אין רמב ם שטייט עס בפירוש אז הקורא אומר מה נשתנה לאחרי הקדמה אז דער בן פרעגט מה נשתנה. וואס על פי זה קען מען זאגן אז דאס איז נישט סתם א הידור און א מנהג טוב, די מנהג רבותינו נשיאינו, ווי ס'מוכח אויכעט דערפון וואס זיי פלעגן איבער'חזר'ן און אנהייבן לפני זה זאגן טאטע איך וועל ביי דיר פרעגן פיר קשיות, וואס דערפון לכאורה משמע די חביבות בדבר איז ער וויל זיך פארבינדן און דערמאנען זיך מיט דעם סדר וואס בשעת ער איז געווען צוזאמען מיט זיין פאטער בחיים חיותו בעלמא דין, וואס דעמאלט האט ער אים געפרעגט און חזר'ט דאס איצטער איבער ווי ער האט דעמאלט געזאגט, טאטע איך וועל ביי דיר פרעגן פיר קשיות. ובפרט נאך אז זיי האבן זיך געהאט בכח, נוסף וואס ביי יעדער אידן בשעת ער וויל מיט אן אמת איז למעלה טוט זיך דאס אויף דא אין חשך העולם ווי ביי וועמען ביי זיי איז געווען בכח אז זיי האבן געזאגט טאטע איך וועל דיר פרעגן פיר קשיות האבן זיי אפשר עס אויסגעפירט איז דער טאטע געווען און געזאגט פיר קשיות און אים געפרעגט די פיר קשיות אבער דעמאלט איז דאס נישט שייך זאגן א הוראה לרבים ווארום דאס איז ניט א הנהגה לרבים אז ער וועט מכריז זיין בכל יום ויום און ארויסרופן זיין פאטער פון עולם האמת. א טירחא גדולה, במילא דארף דאס מיט עפעס זיין באצאלט כביכול פון דעם וואס רופט ארויס, ניט מטריח זיין סתם אזוי אים ווילט זיך א געשמאקע זאך ווילט זיך אים, אבער דאס נעמט ער אראפ א נשמה פון גן עדן און איז ממשיך דא למטה צו זיך, און ממשיך אין אזא מין אופן ער זאל קענען מיט איר רעדן און זאגן אים טאטע איך וועל דיר פרעגן פיר קשיות. דערפון וואס מ'האט עס געהייסן אפדרוקן איז א סימן אז דאס איז א שייכות לרבים.